Құрметті әртістер, қала тұрғындары, сіздерді 22 наурыз мерекесімен құттықтаймын. Отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық. Наурыз мерекесі құтты болсын. Әрине нақ нұбары кеші, сағды жәнді, шадды кеші, құмір құлақты кеші, бақылы деке, жанлы деке, варлы деке. Амин. Дүстіне назик, шариконы, хамшары худымы, шымойылыры байиди наурыз мұбарак бұдмені мұям. Багамо і Шимон Умри Дорос, Хушбахти Калон Міфом. Вітаю з весняним святом Наурыз. Бажаю благополуччя та процвітання. Аздек Гердея Калдо, Вай Казахстанцеш. Хох Наурыз Цяні. Дайл Бар Цабойл, Дайл Дух Дах Дойл. Шнуравор Цер Тона. Узумем Цанганам Цес, Аруджуцун, Ерджан Хуцун, Амина Лав Паневе. Искренне поздравляем народа в Казахстан за пролетный один. Искренне желаем здравия, благополучия, приспалитет в Казахстан. Поздравляю вас с праздником Наурыз. Желаю процветания и благополучия.